Mipite, Peace Ground lam ko mama lai mai na. Mipite Peace Ground lama, i thei, ai thei jat jat kikin suk le chi ki me na hi. Mipite Peace Ground lama, kikin suk le hang vai na ko mama lai mai na. Sang lama pat a, i u i nao sanggam, hong kuan suk, i lamjuina hong jom, mi tampi hong pai suk lai man na, hepi takin a, Peace Ground lam, ong mama lai mai na, huai lama, hon kikin suk sak di na ka hon ngen u ahi. Frontline Heroes te, hiai ama vola, hiai a, tuina midang mipite, khanglam, Peace Ground lam, nei suk, chiang ding na, huai lama, kitol suk le hang, kitol suk le hang, tin ko ngen u ahi. Hong kuan, lamjuina hong jui, lamjuina, tutan, Special song, Joint Artists Association, Lamka. Special song, sorry, T Biaksang. Vote of thanks, DJ Haokip, Secretary, JSB. Closing prayer by Pastor Thangsang Lura, Tuithaphai Presbytery, Manipur Synod. Tuhin invocation prayer, NAP Uvin, Reverend Joseph R Chote, Director for One Life Asia, aphat lou dingin i kou uve. Pathen phabul a kunin lou chongchai te, insin sangai te. Sunghung tak kan Lalpa le kan Pathen. Thenkhatin sakor hai an ringa. Thenkhatin tolailir hai an ringa. Keini ruh chun nang kan Pathen Jehovah, chatun chenin kan ring ding cheh ahi ti hi vawisun hin atharin kan hung in lhun cheh ahi. Nang hung mo la chu ni 100 hi haksa chibai kan buk cheh ahi. Nang le chu ni 1000 khom ni sin la, ni 10000 khom ni sin la, athei ding ahi le nikum a lawmthu kan hung hril cheh ahi. State sorkar amani, central sorkar amani hai chu an thuti ma ring um ngai no hai sin la khom. Nang hnui le van simtu chu chatun chatun in i nau hai laka ring um ding ahi ti hi kan ring hla no a. Chu chu Isu Krista zar ahi le nikum a lawm. Mi hausa te sun la. 1 minute silence nei ding hi ua. Tami huna mipi jouse i ding chet diu a. I mi hausa teu hats off. I lukhu teu i lakhe ding ua. Hats off i bol ding ua. Amau te i sun chungin i khut jial lam hin i ha touch i bol ding ua hi. Hats off bol ua. I mi hausa teu, jatahna le sunna nei ding hi ua, i bon un hats off, jatahna i pe ding ua, i khut jial lam right side in, i ha touch i bol ding ua hi. Ready, i lu i kun chu ding ua, i mit i sing ding u. One, two, three. Hun ta. Kipa uvin, ana tou tou te, tou thei thei. Mipi i umna nom kei simna, himaleh, gam le nam ijeh a kangpai khomna hi nau ka thei jiakin, atunga kipa thu kon gen a. Hun hoi le hun manpha pia, i melmaten tha chimit hon som lai uva hon humbit, i biakpa Pathen min suangin amasapen in jana salam kon pe ahi. Joint Student Body Lamka chi in a tribe 13 a kipan a student organization kiform ahi a. Hiai movement toh kisai in panlakna tuamtuam tampi ana nei a, a backbone le hi a. Hun paisa thil tampi ana hih khiak te bana, tun le thil tampi kihih ding maban a kinei a. Huaite laka khat tuni'n a i sepkhiatna kinei a, abiktak in a i frontline a duty i tangvalte, ahaksatna teu i thei a. Adiakin a Joint Student Body Lamka heutute'n a, ava kivisit zel a, haksatna le athiltuah teu kou kiang a ana gen zel uva. Kou hithei tampi umte, kasolsak uva, kasolsak jou lou bangja hi aum a. Huaite, ahaksatna tuah teu le, apankhom dan teu, kamu chiang un a, thupi saina, mipite laka khatvei platform kidohsak henlang, amaute pahtoina le Pathen kiang kipa thugenna hun khat kijatpi le chih lunggulhna kinei a, huai dungjui in a, tuni in a, hun hoi le hun manpha pia kinei um a, jan ni masa la khong in a, vuah ju daikai tampi non tuam ma le, tuni in a, i biak uva Pathen i tunga hoina te hung kilang non a, hun nuam le hun thuveng tak hon pia, tuni in a program geilam bang in a i jang thei a, tuni a paikhom tengteng, adiak a, i salpha, Zogam tangval, frontline a duty te, jana thakthak in kon pia hi. Huai bana, i Heroes family te leng, haksatna tampi family a tuah um a, mimal in i va theipi seng kei, himahleh tuni leng, amau leng, gam in amani a kipekhia ahina uva, amaute jana toh kipe ngal le, chih lunggulhna, amau le, hiai program a kichial ahi, chih kha kon taklat henlang. Huan a, galdouna i chih thaovui thaotang keikei a, thumna toh Pathen neite hi dungjui in a, thumna toh panga galdo te hi a. Huai dungjui in thum pol te leng tampi a kichial a, amaute thumna gah ziak in a, i salphate, galdouna mun a, galphoh la jalak lou in a, i gam, i nam, i gamgi te, tuni tanpha humbit thei a um u ahi chih te phok a, thumna hon neisak prayer warrior te leng jana thak in i pia hi. Huan a, maban a kalsuan ding, saupi nei lai hi chih kha thakthak in i thei a kul a, jan ni lak khong a i heutute, Delhi jin te apan, tujak le, akihouna teu thei apan in a, i maban a thil tuah tou ding le i kalsuan ding saupi um lai hi chih te thei nom a, lunggel lou a, tua i pankhom ma bang a, maban a le pangkhom tou zel a, anuam a haksa, lamkim mualsang a kitaisan mai lou a, anuam a haksa pai jom a, Joint Student Body te na, i volunteer te, i galhang te kalsuan a tantan nung thuap dia mansa kahiu chih le kon puang a, huan a, amual a gom i kalna te a, i hithei bangbang a i gam i nam humbit dia i kalsuanna te a, abiktak in a i biak uva Pathen in manghil kei un lang, ama min thupina ding leuleu in a i gam humbit ding in athak in hung kipe leu chin chih hi ngetna kon bol u ta. Gen u tampi um a le i tutna le i umna mun vel, i kichup lou ahina, hiai teng in ka gen kon jou ding a, gen khel gen val um le i kingaidam ding a, mailam a kalsuan ding saupi nei lai hi chih koiman manghil kei in a, i gamtat, i khohei, i kampau te, unity suse thei ding te, dang koi in a, athak in a, panla thak le chih hi kon ngetna hi, ahi. Joint Student Body lamkai in a, i note kalsuanna, i frontline humbitna le, i movement vai a, akul le poimo bang a, panla tou zel ding, chih kha athak in kon puang ahi, hiai teng in ka hun kon jou ding, ka kipak e. Program abana special song, Joint Artist Association Lamka. Ala hi question mark kitha, i gam hilou ham achi a. Tunin i gam hilou ham achi chang a, jou ham a, ahi palom ma ke nang chi jo. I gam hilou ham. I gam hilou ham. Phai e, ka nam mite ho hung uvin. Khempu bangcha kiho khom tau hite. Kal bangin nang khom tau hite, i melma. Tutai khom bang lou khom tai te. I nam hilou hiam i bualna gam lei. Amasapen in comment themkhat hin bol ing kating. Chujou phat chule Pathen in ni 100 jen jen eihin puinau thudol a thu themkhat sei ing kating. Ajona le eiho dinga imakho uva ipi ti i um diu ham ti themkhat kahin sei ding. Hiche chu angahna hung ding ahi. Amasapen in Joint Student Body ho, tunia hiche tobang nathilbol u hi kahin pahcha uvin, kahin kipapi mama uve ti hi amasapen a kahin seidoh nom ahi. Nathilbol u hi adih ahi. Ipi jeh a dih ham? Igam u le inam u hi nangho a ding ahi. Tua lamkai ho jou teng le nangho hin igam u, inam u, ihou u, ithusim u nahin chintup diu ahi jeh chun tuna nathilbol u hi thil dih ahi, ti chu amasapen a kahin sei ahi. Anina a, hiche tobang thil ibol lai u hin, nakom uva kahin seinom chu, tua lamkai ho le ache masa ho, ilamkai masa ho thilbol jong chu ihet diu, ijui diu ahinan ahi. Ahinla Joint Student Community ho koma kaseinom chu hiche ahi. Future imakho chu nangho a ding ahi jeh chun, ache masanga ipate ho, inute ho, lamkai masa hon ana bol ho le tua ilamkai hon abol dan ho chu nangho dinga phakhel khel hilou maithei ahi. Apha jong um intin, ase jong tampi um ding ahi. Nakihet them diu ahi. Future kiti chu imu kha nailou, ikenga ichotlut kha nailou ahi jeh chun, igaldoh thu hin, hichu nangma hon lampi nakihol thu uva, igam u, igo u, ihou u, ithusim u, iti vettup ding ham, ti chu nangho mopohna ahi. Hiche jeh chun tun nathilbol u hi adih ahi. Imakho uva hin, masanga tobanga lampi chu hung kibang lou ding ahi jeh chun, imakho uva iti kalson ding ham ti pa hi khangthah ho, nahon naha gel u angai je ti chu comment ajona. Pathen in eipanpi lou hile, hiche sanga ikhoh jo cheh thei nalai hi. Hiche sanga khoh jo cheh louva Pathen in eikithopi uva, tuni geiya hilai mun a um jouse um thei nalai eikou hi Pathen ahin, hiche jeh a chu Pathen ithangvah diu ahi, akhatna a. Anina a chun, tuchung ithilto hi ito thotho diu ahi. Ahinla tua igalmi hovin akigonna ho lhung nailouva, amaho akipah louva, ito ho tua itodoh u hi Pathen thilgonna jong chu hi ahi. Gah gel diuvin. Amaho kigonna bangin thil um henlang.